Һеҙҙең иғтибарығыҙға Мәләүез ҡала мәҙәниәт һарайының Дуҫлыҡ башҡорт халыҡ театры Сәлмән Яҡуповтың «Уяна алһам әгәр» комедия исемле комедияһын тәҡдим итә. Ролдәрҙе башҡаралар: Балыҡсы Альберт Фазлаев, Һыуһылыу Азалия Мөхәмәтшина, Наҙлыҡай Хәлиҙә Шәйәхмәтова, Сибәрбикә Гөлзилә Вәлиева, Ғәзизәкәй Фәрзәнә Иманғолова, Искәндәр Фәрғәт Зәйнәғәбдинов. Оператор Радик Табаев, тауыш операторы Анатолий Самойлов, ут операторы Николай Синяков. Сәхнәгә ҡуйыусы режиссер Гөлзилә Вәлиева. Рәхим итегеҙ. Һөйләмә юҡты, әллә мине бөтөнләй иҫәргә һанайһыңмы? Ну, ысынлап әйтәм инде, ысынлап. Вәтәй, ышанмаған да кеше була икән был донъяла, ә? Ысынлап әйтәм, ысынлап. Валлаһи бына, валлаһи. Бына, беләһеңме, ошондай, бына ошо хәлләре Алабуға эләкте. Алабуға? Алабуға, эйе. Күлдә? Күлдә инде, күлдә, ҡайҙа булһын. Ысынлап әйтәм, тартып ҡына сығарҙым тигәндә бит, төштө лә ҡалды бит, әй. Ысҡынды ла китте, шайтан алғыры. Һөйләмә әкиәтеңде. Ысынлап әйтәм, ысынлап, ысынлап. Нишләп инде, алдап ултырайым инде. Күлдә шундай алабуғалар була тип, мине Була. Кеше ышандым да китеп Була, алдашма. була, була. Һин только кешегә һөйләп ҡуйма инде, йәме? Һөйләп ҡуйма. Зинһар өсөн. Була. Бына аны ерунда әле ул. Бына бөгөн ҡара таңдан төшөп ултырҙым күлгә. Ирҙеңкә кәмәмдә. Эйеме? Кругом ҡамышлыҡ, тирә-яҡта ҡарап ултырам. Таллыҡ, шундай тынлыҡ. Ап-аҡ булып ҡара, ап-аҡ томан тарала. Просто бына әкиәт инде, әкиәт. Ну, ысынлап әйтәм. Бер заман ине, бер заман. Йоҡлап киткәнмен бит күл уртаһында, Ирзикә кәмәмдә. Йоҡлап киткәнме? Эйе, самай ҡояш ҡалҡыр мәлдә. Күлдә? Күлдә, эйе, Убыр күлендә. Кит юҡты. Да ну һине. Ай. Һөйләйем шунда әкиәт һөйләп. Ышанмаған да кеше булыр икән. Стоп, стоп, ҡайҙа киттең? Ҡайҙа киттең инде? Ой, Алла. Ышанмаған да кеше булыр икән, әй, ә, был донъяла. Мин һине алдап ултырмайым инде. Эй, шул. Ҡаты ел сыҡты. Ошонда килеп төштөм мин. Эх, һин бында нимә эшләп йөрөйһөң, албасты? Иремде тартып алдың, йәнемде тартып алдың. Бер сәсеңде ҡалдырмайым, йолҡҡолап ташлайым хәҙер. Иремде тартып алдың минең. Тыныслан, тыныслан, Сибәрбикә. Мин бит уны тартып алманым. Уны мин үҙем ҡыуып сығарҙым. Бөтә ирҙәр, бөтә ҡатындарға ғашиҡ була. Һин уны минән тартып алдың, албасты. Юҡ, мин уны тартып алманым. Ул бит үҙе килде. Үҙе килде. Яратам тине, ғашиҡ булдым тине. Ну, ышандым инде, Сибәрбикә. Ышандым. Что-то нехорошо. Ой. Эй, Сибәрбикә, миңә лә нехорошо. Мине лә ташлап китте бит. 3 йыл инде бына хәҙер. Ташлап китте. Вот шәп булған, вот шәп булған бит, әй. Нишләп ҡарғайһың? Мин дә бит ҡатын кеше. Ташлап китте. Улым ҡалды. Эх, бәғеркәйемде генә. Ҡайҙарҙа ғына йөрөй икән бына хәҙер? Бәғеркәйем имеш. Тапҡан кешеһен. Алкаш бит ул, сволочь, бабник. Улай тимә. Ул минең белән улымдың атаһы. Бик әйбәт иткән ташлап китеп. Ваҡытында мин дә зар иланым. Бер йоҡлап үткәргән төндәрем юҡ ине. Ул бит минең берҙән-бер ирем. Ну, ну булды. Ну, улымдың атаһы. Ирем булды имеш. Башта кемдең ире икәнлеген онотма. Бына күҙемә генә килеп осраһын, әйме? Мин уны алкаш, бабник, сволочь. Бына самый кәрәк ваҡытта ҡайҙа ул үҙе? Нимәгә кәрәк ундай геморрой? Слушай, рәхмәт инде һиңә ҙур иттереп, йә. Ни өсөн? Нимә һөйләйһең? Шундай ҙур бәләнән ҡотҡарҙың. Ну, ундай ирҙәр ни бысағыма, толковыйҙары бөткәнме? Кил әле шуның өсөн бер ҡосаҡлайым әле үҙеңде. Кил. Эх, мәғлүм үләйем. Ни тиһәң дә эргәмдә ир булды. Эй, нимә тиһәң дә, мин дә иҫемә йыш төшөрәм шул. Алтын ҡуллы ине. Сибәрбикәкәйем тиә торғайны. Юҡ, юҡ, сволочь булды, алкаш булды, бабник булды. Бына килеп кенә осра. Килеп кенә осраһын шунда быуып үлтерәм мин уны. Быуып үлтерәм. Бәғеркәйем, ҡәҙерлем. Күрмәйһеңме ни, хатта шундай ваҡыттарҙа ярҙам итер инең. Ниндәй хәлдәрҙә тороп ҡалдыҡ бит. Һин нимә? Күкү, что ли? Ул бит бог түгел, һинең һәр бер капризыңа. Эй, слушай, ә нимә эшләп ул минән китте икән, ә? Тем более һиңә. Ҡайһы ерең артыҡ һинең, ә? Аңламай. Белмәйем, үҙе килде, мөхәббәтем тине. Эй, миңә лә шулай тине. Мөхәббәтем тине, Сибәрбикәм, Сибәрбикәкәйем тине. Ә үҙе бер мәл мунса инеп сыҡҡас, мине макияжһыҙ күреп ҡалды ла, твою мать, был кем бисәге тине лә сыҡты ла сапты. Артымдан туҙандар ғына тороп ҡалды. Һәм кире әйләнеп ҡайтманы. Ҡыҙы ҡалды. Эй, шауҡымһыҙ булмай уйында. ничего. Аяҡтарым хоть куда, прическам тоже шәп. Ну, ниңә баҫалар улар? Ҡайһы ерем оҡшамай, ә? Нәмәләрем оҡшамай? Ни, белмәйем, бәлки, йәнең дөрөҫ түгелдер, бәлки. Йәнем? Эйе. Дөрөҫ. Йәнем дөрөҫ түгел. Һин нимә? Мин былай ғына тием, мин... Һинән һораған мин ахмаҡ, тфү һиңә. Ну, мин просто ғына... Аҡылһыҙҙан аҡыл һорап, тфү һиңә. Ой! Ну и бардак! Бардак! Рәсәй ғүмерендә шул булды. Ҡайҙа, ҡайҙа ҡарамаһың? Ҡайҙа трасса? Трасса күренмәй. Трасса ҡайҙа? Ҡайҙа машиналар? Ҡайҙа астырхаҡлы әҙәм заттары? Ах, ах, ах. Ниндәй был төҫ? Был ниндәй ер? Ах, ах, ах. Ах. Эй! Эй! Кешеләр! Ғәзизәкәй, һинме был? Ядрить та кудрить! Мать твою, проблема! Ә һин ҡайҙан килеп сыҡтың бында? Тыныслан, Ғәзизәкәй, тыныслан, ҡыҙма, ҡыҙма, тыныслан. Ҡурҡтым, ҡурҡтым. Ах, ә һин? Ә һин, күрәт! Һин ҡайҙан килеп сыҡтың? Ике көндө лә хәҙер ҡурҡытам. Ике көндө лә. Бисура, албаҫтылар! Беҙ ана килендәр, беҙ төшөрөп, бөтәбеҙ ҡуя ҡуйҙыҡ. Эйе, тора ҡуйыңдар, уларға бит хәҙер, уларға бит хәҙер, улар хужа. Донъяға бит хәҙер шулар хужа. Бардак! Ҡара һин уны. Икәүләшеп мине көтөп яттығыҙ әллә шунда? Ҡара, юрый уйлаһаң да былай килеп сыҡмаҫ. Ә, алай булғас, ҡайҙа һуң теге хөрәсән? Теге кәкүк ҡайҙа? Яҡтыр балаҡай ҡайҙа? Улай тип әйтмә. Ул бит минең улымдың атаһы. Шунан һеҙҙән ир бөткән инеме ни? Ә? Үҙең ҡыуып сығарғанһың да инде. Сығарҙым, сығарҙым шул. Һеҙгә лә ҡалһын ир тинем. Ха, нимәгә миңә ул дармайыт? Вәтәй, бер әҙәм аяғы баҫмаған кукиштай ғына утрауҙан бер кәкүктең өс тауығы осрашһын әле. Вәтәй. Ул бит минең улымдың атаһы. Кәкрене бөкрәйтмәгеҙ. Ул минең ҡыҙҙарымдың атаһы, игеҙәктәремдең атаһы. Так что, аңлашылдымы? Аңлашылдымы? Вот так. Шулай ҙа бит, бына мин уны төндәр буйына һағынып, илап сығам. Ну, эй, ҡуйығыҙ әле, зарланмағыҙ. Һин белмәйһеңме ни? Бисәләр башҡа-башҡа булһа ла, моң-зарҙары уртаҡ. Өләсәйем шулай тип әйтә торған ине. Килегеҙ әле, килегеҙ әле, әхирәттәрем, көндәштәрем. Ҡосаҡлайым әле үҙегеҙҙе. Килегеҙ әле. Наҙлы һүҙле ине. Эйе, шундай аҡыллы ине. Әйләнгән һайын Сибәрбикәкәйе тейә торғайны. Ә инде ҡайсағында аҡҡошҡайым тип тә ебәрә торған ине. Күҙ нурым да тип әйтә торған ине. Ә инде гармушкаһын ҡулына алып, һуҙып йырлап ебәрҙе. Эй, Йәнем йырға әйләнә торғайны. Ә мин, ә мин үҙемде Янһылыуға оҡшата торғайным. Эй, ир юҡ тип зарланып ултырабыҙмы ни? Килегеҙ әле, һыйлайым әле үҙегеҙҙе, көндәштәрем. Беҙ бит инде хәҙер бер туған бит инде хәҙер. Эйе шул, дөрөҫ әйтә Ғәзизәкәй, беҙ бит хәҙер бер туғандар. Шулай, шулай, Сибәрбикә, беҙ бит хәҙер бер туғандар. Үҙ тимәһен. Ултырышығыҙ, ултырышығыҙ. Һыйлайым әле үҙегеҙҙе. Бына һеҙгә ҡыяр. Ух ты! Бына беляш, пирожки. Һыу. Ә минең бутербродигым бар, әхирәткәйҙәр. О, бара, бара, бара. Һәм дә махалай, махалай. Опа! Самогон! Ух ты! Нисек инде эсмәйһең ти? Нисек эсмәйһең ти сән? Эйе. Нимә, ҡунаҡта түгелһең, ҡуйғансы эсеп йығылып ятырға. Эйе, аңлашылды. Бөтәһе лә аңлашылды, күп эсмәйбеҙ. Минең ни, әхирәткәйҙәрем, китаптар булсын. Бара-бара, китап насарға өйрәтмәҫ. Усаҡ фәлән яғырға тура килһә, гөрләтеп, яндырып ебәрегеҙ китаптарыңды, вот файҙаһы тейер. О. Ah. Өс тамсы, өс тамсы. Бер, ике, өс. Сурылдама. Тора ла шулай тейҙә сурылдай. Өс тамсы. Осрашыу хөрмәтенә. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. О, шәп китте. О, шәп китте. Эй, эс инде, эс, ултырма. Океан, персональный пляж. Бер мәшәҡәт тә юҡ. Уф, әллә башҡа сығып китте инде. Ауыҙ итегеҙ. Әй, әй, әй. Бутербродтан, бутерброд. Бер тамсы ғына, бер тамсы ғына. Океан янында ултырабыҙ, һыу эсеп булмай океандан. Ә ҡасан ҡайтабыҙ, Хоҙай үҙе генә белә. Такси саҡыртабыҙ, и все. Ошонда ниндәй такси? Улайһа, пароход, теплоход, МЧСК 112 шалтыраттың, и все. Ниндәй МЧС ти? Ә минеке эшләмәй һыуға эләккән. Минеке төшөп ҡалған. Тьфу, минеке дөмөккән. Ә нисек ҡайтабыҙ, әхирәткәйҙәрем? Сурылдама! Тора ла шулай итеп сурылдай. Һы, иди домой. Эх, балам, ни хәлләрҙә генә икән бына хәҙер балам, ошо мәлдәрҙә. Тихо! Тора ла шулай итеп сурылдай башлай. Һин дә иди домой. Нисек? Шулай булғас, тик утыр. Тағы берҙе генә эсәбеҙ ҙә, и все. Ҡунаҡта түгелһегеҙ, туйғансы эсеп, иртәгеһенә похмелдән ауырырға. Өс тамсы. Өс тамсы. Вот так. Мөхәббәт өсөн эсәбеҙ. Ого. Бисәләр өсөн эсәбеҙ. Давай. Поехали! Ә минең йырлайһы килә башланы. Йырлағың килгәс, давай, йырла. Давай, йырла. Май үтә, май үтә, май үтә, ләй етә. Эх, май үтә, май үтә, май үтә, ләй етә. Эх, май үтә, ләй етә. Май үткәнгә ҡайтырмайыҡ, беҙҙең йәш ғүмер үтә. Беҙҙең йәш ғүмер үтә. Эх, әхирәттәрем, мин бит трассаға йөрөйөм, трассаға йөрөйөм. А как же? Ғүмерем буйы ашханала ашнаҡсы булып эшләнем. Тармар итеп ташланылар ашхананы. Ҡыҫҡартып бәрҙеләр үҙемде. Трассаға юл һалдым. А как же? Ғәзизә булһын да эшһеҙ ятһынмы ни? Во! Кукиш! Бына вис йөрөтәм. Күкәй-мүкәй, биләш-миләш, ҡыяр, помидор, ҡорот-морот вис һатам. Вис йөрөтәм. Мына, мыныһын да сығарам. А как же? А как же? Махом алып бөтәләр. Махом! Ғәзизә барҙа Рәсәй бирешмәҫ! Уа! Мин дә бит әхирәткәйҙәрем, ғүмер буйына бухгалтер булып эшләнем. Бухгалтер. Все четко. Кредит, мредит, дебет. Үҙең күрҙең дә. Бөттө. Быныһы сибәр, быныһы алҡай. Быныһы точно сибәрбикә. Нишләп ятаһығыҙ бында? Искәндәр! Һин ҡайҙан килеп сыҡтың бында? Ана бит, торнадо алып ырғытып китте. Беҙҙе лә торнадо алып килеп ырғытып китте. Нисек инде ул? Өсөгөҙ ҙә бер юлы бер утрауғамы? Миңә үс итеп килеп яттығыҙмы бында? Минең ҡайсар Алдашҡаным булды. Бар. Ахыр заман. Вәт ғибрәт. Ахыр заман. Ахыр заман. Бер заман ултырам күл уртаһында, Эрзинкә кәмәндә. Бына ошо хәлдәр шука эләкте. Прямо жалко, төшөп ҡалды. Бер заман китте анау дауылы ҡороп. Күтәреп алып китте Эрзинкә кәмән менән һауаға. Ул һауала нәмә генә юҡ икән ул. Ҡарай, Әсмәбикә еңгә кәзәһен етәкләп китеп бара. Ҡарай, теге лисик Ғабдулморат матайын да елдереп килеп сыҡты. Туҡта, туҡта, тип ҡысҡырам. Ваҡытым юҡ, ашығам, тип китеп барҙы. Бер заман шап итеп ҡалдым. Ҡарай, кругом һыу. Күреп ҡалдым утрауҙы. Давай ишергә, давай ишергә. Бер заман анау самолеттар килеп сыҡты бит әле. Тотондолар атырға, бомбаға тотонға. Эрзинкә кәмәм жалко. Үҙем менән ашамлыҡ менән полтора ара ҡалғайным. Берәме жалко инде, берәме жалко. Ну, ысынлап әйтәм, ысынлап, ысынлап әйтәм, ысынлап. Ура! Нимә булды еңгә? Ят тормалаһың. Искәндәр! Ой-ой-ой-ой-ой. Ахирәткәйләрем. территорияға сығаһы булмағыҙ. Ни шагу! Туҡтағыҙ әле, әхирәткәйҙәрем, улар Ни шагу! Май бөтөңдө. Мына мин мының беренсе бисәһе. Так что мында мин хужа. Мына һин мына ошонда. Ә мына һин мына ошонда. Ни шагу! Ни шагу! Их, бала. Ҡайҙарҙа ғына йөрөй икән хәҙер белдерҙе. Эх, тора ла шулай итеп сурылдай. Эх, эх, ҡыяры. Ҡыяры. Ай, еҫкәйе. Ну, ҡара унда, ҡараным инде мин. Емерелеп үҫте лә ҡуйҙы ҡыяр. Как никогда. Ой. Тамаҡ кибеп китте. Һа? Һыу балайым әле. Тәнгә йән кереп китте. Ғәзизәкәй, зинһар өсөн, сарсаным бит, хәлдән тайҙым. Йәлләмә шул һыуыңды. Белеет парус одинокий, тумане в море голубом. Что ищет он в стране далекой, что кинул он в краю родном? Ох, еҫкенәһе. Бына шуны киҙеп урам буйлап бер үтһәң, әйме? Ҡара әле, еҫе тәмлеме? Обалдеть, тәмле бит. Фу. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва спаленная пожаром французу отдана. Ведь были схватки боевые, да говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Ғәзизәкәй, йәлләмә шул нәмнәмеңде. Хәлдән тайҙым бит. Тамам! Нимә? Ғәзизә кәрәк булдымы әле һиңә? Ә? Ана, бисәләреңә өндәш. Ҡара мынаны. Ну, һин мына ни бысағыңа ошо урынға килеп сыҡтың, ә? Бисәләр араһына. Ну, юҡ ине менә һиңә бүтән ерҙә урын. Бөтә настроениены боҙҙо. Ой, мать твою, сувенир. Борон-борон заманда йәшәгән ти Колобок. Беренсе бисәһен ташлап киткән ти, икенсе бисәһен ҡыуып сығарған ти. Эй, Изаура көндәш! Ну, надоел бит шул радионы. Аҙыраҡ ҡына шуны туҡтатып тороп булмаймы инде, ә? Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ. Бынауы кейеп, урам буйлап бер үтеп киткән. Үҙе бер ғүмер бит. Ҡара, матурмы? О, мать твою, сепрәк! Италиянан алып ҡайттым бит мин уны, Италияның үҙенән. Оҡшаймы? Мә, бүләк итәм, пожалуйста. Ну, ни суртыма һинең бында сепрәктәрең, ароматтарың. Бер әҙәм йөрөмәгән ошо утрауҙа. Ну, шәп! Һине кем күрә лә, кем белә. Мына ошо памятниктан башҡа. Ҡуян менән Ҡыш бабай икеһе лә аҡ ҡына. Ҡыш бабай ҡурҡаҡ түгел, ҡуян ҡурҡаҡ саҡ ҡына. Ну, мына әһин, әһин. Ну, нимәгә мына ошонда һинең китаптарың, әкиәттәрең? Ну, ашатамы, эсерәме, ә? Үәткәй, ә? Ҡыяр аша. Аша, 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 аша. Ашаған малда өмөт бар. Аша, аша. Ҡара һин аны. Ма, был кеш миңә ир. Ҡара һин аны. Элек бит солярка, малярка, бензин, бензин йөктәрен ҡурҡытып ҡайтып килер инең дә. Төн уртаһында. Эй, һағынам бит мин шул төндәрҙе. Совсем бесплатно эшләп йөрөнөм бит. Гараждарым, кабинкаларым араҡыға, самогонға тегелде. Бөтә тапҡан аҡсам бит запчаска китеп торҙо. Йәлләмәнең бит һин үҙеңде, йәлләмәнең. Кеше һүҙен йыҡманың. Рәхмәт инде, рәхмәт. Рәхмәт инде. Ғәзизәкәй, мин бит ул саҡтарҙа эсмәнем, эсмәнем. Эсмәнем бит. Эсмәнем. Мин бит ул саҡта мин башҡорт инем. Мин башҡорт инем. Ой, Искәндәр, бәғеркәйем, һин нишләп унда барып ултырҙың? Кил, урыныңа кил. Аша, аша. Ана, бир әле минең иремде. Нишләп һинәр ир? Нишләп минең иремде урланың? Асылыңды тот. Бир иремде. Мин аның законный бисәһе. Мин закон китте һиңә. Һине ул айырҙы, айырҙы. Әле Сәстәреңде йолҡоп ташлайым. Әле ер бүлешәһең, әле ир бүлешәһең. Искәндәр, бир Искәндәрҙе, бир иремде. Ба һиңә, ба! Үлергә ятҡанда. Тихо! Үлергә ятҡанда бер кемгә лә кәрәге юҡ ине. Хәҙер инде әҙәм иткән. Ебәр сәсемде, ебәр! Сыҡма минең территорияға, сыҡма! Искәндәр! Нимә ҡарап ултыраһың, ир булдырыңды әйтәйем. Искәндәр! Искәндәр! Әйт әле бына ошо. Ошо албаҫтыға әйт әле, Искәндәр! Ҡайҙа? Эй, ҡайҙа ҡастың, Әхлисун? Минең территорияға. Минең Сыҡма, ул минең ирем. ирҙе на место. Юҡ, ул минең ирем. Минең ирҙе на место. Ташланы ул һине. Ташланы. Һин бында бер кем дә түгел. Албаҫты Һин минең бында ирҙе на место. Албаҫты. Сыҡма, сыҡма, минең бар. Миңә ирем әйттем бит, мин һиңә бит. Минең ирҙе на место. На место ты минең ирҙе. Искәндәр! Ҡайҙа булды ул? Эй! Эй! Йөҙөрөк тә күкрәк Әхлисун. Нотонда. Настоящий колобок. Давай на место ты. На место. Борон-борон заманда йәшәгән ти колобок. Беренсе бисәһенән ҡасып киткән, икенсе бисәһен ташлап киткән ти. Ой. Искәндәр, башыңды ғына булһа ла күрһәтең. Искәндәр, мин быларҙың береһенең дә һүҙенә ышанмайым. Әйҙә миңә, миңә әйҙә, Искәндәр. Кил, миңә кил, мин һиңә прописка бирәм. Искәндәр, төкөр һин уларға. Мин яратам һине, мин көтәм, Искәндәр. Искәндәр, бына мин үҙем мөхәббәттән шашып торам, мин һиңә мөхәббәт бирәмен, Искәндәр. Әйҙә, әйҙә миңә, Искәндәр. Искәндәр, әйҙә. Һине улым, һине улым. Яҡын килмәгеҙ. Искәндәр. Яҡын килмәгеҙ миңә. Был минең территория. Был минең территория. Яҡын килмәгеҙ миңә. Яҡын килмәгеҙ. Был минең территория. Был минең территория. Яҡын килмәгеҙ миңә. Яҡын килмәгеҙ. Яҡын килмәгеҙ миңә. Ну, ну давай. Ну давай, давай. Йә, тиҙерәк. Тиҙерәк. Һин башлайһың. Һыу, һыу, бер йотом ғына, бер генә йотом. Ҡара, бахмуры атаковать итә. Ай. Юҡ инде. Йә һыу, йә отолаһың. Ир кәрәк булһа, йә от, йә һыу. дә кем ота, шул ир шуныкы була. Һеҙгә йәлләмә шуңа, һыуыңды. Балыҡлата түләрмен. Төкөрә шуңа бер-ике тамсы һыу. Ой, ой, бер балыҡсы ултыра икән. Ә ҡайҙа балығы? Күрәм. Юҡ, шулай булғас тик утыр. Ну давай, давай. Ну, Давай тиҙерәк, тиҙерәк. Тиҙерәк инде. Кемгә иң? Давай, давай. Әйе. Ой, ҡара. Әллә күк күкрәне инде, әллә ҡолаҡҡа бер нәмә ишетелде инде. Ниндәй күкрәһен? Минең эс ҡыуылдай. Ҡыуылдатма, тип утыр. Әйе. Ну давай, давай. Давай. Шул доширакты ашамам тип ант иткәйнем. Әле ишеүгә барып етешеп килә әле бында. Ну, мешайтлап әле, ә? Ну, Утырам шунда мешайтлап. Кеше көлдөрөп. Һинең ҡайғың юҡ әле бында. Әй, тиҙерәк бул. Давай, Гүнә. Йә, тиҙерәк Ну, бул. давай. Йә, тиҙерәк бул. Ну, әһи, әһи бында. Нишләп ултыраһың инде? Простой халыҡ янында. Нимә, ир эҙләп ҡайттыңмы? Мәскәүҙә ирҙәр бөткән инеме ни? А? Ну, Ултыраһың. мин Искәндәрҙе үҙем менән Москваға алып китәм. Отпускыны юҡҡа ғына алған тиһеңме әллә? Ошонамы? Мәскәүгәме? Әй, Путин янынамы? Путин янына. Булыр, булыр, булыр. Хәҙер бер нәмәгә лә ышанырға түгел. Ә мин аны һиңә бирмәйем. Вап, бына ҡыҙҙарың ҡараһын, ҡыярҙарға һыу һипһен. Ә һиңә, ә һиңә бөткәнме ни ана шул Мәскәү тулы таджик, үзбәк. Ана шуларҙың араһынан ҡараштыр. Ну, давай, давай. Бына бөгөн ошо утрауҙы һатып алған эйме? Бына хәл. Бер үҙең тороп ҡалаһың бит шул сельхозпродуктларыңды ҡосаҡлап. Ҡая бараһың, ә? Ҡара, берәүҙең ҡыяры булған имеш. Бәғеркәйҙәрем, ә мин, ә мин оттом, бына мин оттом, оттом, очко 21, мин оттом бына, бына мин оттом. Ой, Искәндәр, бәғеркәйем. Бына ошо ҡармағыма алтын балыҡ эләктергән булһам, мин тик бер генә нәмә һорар инем. Тик бер генә нәмә. Нәмә һораған булыр инем икән? Вәт бит әй. Бына әйтәй, мин ғүмеремә эштән бушаманым. Ҡайҙа, кем генә булып эшләмәнем. Өс бисәм булды, өсәү. Ана, ана йөрөй ҙә үҙҙәре, бергәләшеп, һыу инеп. Шәп-шәрә, көпә-көндөҙ. Тфу, оятһыҙҙар. Ә һин ултыр бынанда. Үҙ бисәләреңә хужа була алмай. И бәхет тә булманы инде, булманы. Булманы. Булманы инде, булманы. Ел булмаһа, ен булһын, алтын балыҡ ем булһын. Тфу. Ә кем ышанһын шуға әкиәткә? Ә һеҙ ышанмайһығыҙмы? Ышанмайһығыҙмы? Мин дә ышанмайым. Уф. Шаңғый башҡынайым, шаңғый. Үлтерә прямо, үлтерә бына. Уф, шаңғый. Уф. Шаңғый. Самогон! Самогон. Йән инеп китте тәндә. Ох, мөхәббәт ҡыуара башланы. Йәнде. Стоп, стоп, стоп! Уйлап башла, уйлап. Әллә акула эләкте инде. Хәҙер мин ул шайтанды. Кем һин? Әллә балыҡмы? Ҡурҡма, ҡурҡма, йәме, ҡурҡма. Ҡурҡма, йәме. Теге ни, Пушкин яҙған һыуһылыу түгелме? Ҡурҡма, йәме, ҡурҡма. Ҡурҡма. Был һинең утрауңмы? Һин ошонда йәшәйһеңме? Әллә тегендә, океандамы? Акулалар араһындамы? Ә ғаиләңә? Ну, ирең, балаларың. Значит, янма. Һин ҡурҡма, йәме, ҡурҡма. Ҡурҡма. Ой, сәнсең, что ли? Ҡурҡма, ҡурҡма. Ярай, мин былай, былай. Ә тегендә нисек йәшәйһең? Шулай. Ҡурҡма, йәме, ҡурҡма. Атайың бармы? Теге ни, ул да төшө. Ә нисек инде? Һыу аҫтында араҡ эсеп буламы? Һин ҡурҡма, йәме. Матурым да ишетмә, ҡыҙыҡай. Күкрәк белән нисек бу? Йөҙөң дә матур. Сәстәреңдән һыйпап алайыммы? Диңгеҙ еҫтәре килә. Ылымыҡ еҫтәре. Закуска еҫтәре. Ой, уятты. Ярай, ярай. Мин былай торам. Ә бында ерҙә бына әллә ни һорап алам да. Ә һеҙҙә тегендә һыуһылыуҙар күпме? Иште, шулаймы? Ә кем ауылдырыҡ сәсә? Былай, үҙең матурың уйынында килгән. Ну, только бына был ҡойроғоң ғына мешать итә. Ну, конечно, матур туфлиҙар, итектәр кәрәкмәй. Ә бына беҙҙәге бисәләргә бер нәмә лә етмәй. Байлыҡ етмәй, мөхәббәт етмәй, наҙлы һүҙҙәр етмәй. Мин беҙҙәр бисәләр тураһында әйтәм инде. Уларға бөтәһе лә күп кәрәк. Наҙлы һүҙҙәр кәрәк, поэзия, романтика, аҡса күп кәрәк. Ә бына һеҙҙә диңгеҙ төбөндә аҡса ла кәрәкмәй. Ә диңгеҙ төбө бит байлыҡҡа күмелгән. Һыуһылып итә. Мине бер юҡ был ерҙә. Бына хәҙер йылан көтә. Теге Юляшны беләме? Ну, Эльвигири, Эльвигири. Һин белмәйһең бит әле. Бына хәтәр йылай инде. Нисек әле бында? Беҙ бында уларҙың барлығына ышанып йәшәйбеҙ. Коммунизм көтөп йәшәйбеҙ, байлыҡ көтөп йәшәйбеҙ. Нисек инде улар юҡ? Искәндәр. Яттым, малаҡай. На-на-на! Киттек. Искәндәр. Мин риза, улым. Мин риза. Мин риза. Яратам, Искәндәр, киттек. Искәндәр, һин нишләп ауыл йөрөйһөң улар? Ҡара һин аны. Искәндәр. Белмәне. Ҡайҙа йыйынғаның бик шәп иттереп? Улым янына. Искәндәр. Эй, кем анда? Улым, киләм, киләм. Һин минең инсаф мөхәббәтем. Киләм, киләм. Ниндәй ҡыуылыуҙы, Искәндәр? Һине бит ҡыҙың көтә. Һин беҙҙе һағынмайһыңмы, Искәндәр? Һағынам, һағынам. Сибәр, бик һағынам. Ну, һағынһаң, Искәндәр, беҙ дә һинән башҡа йәшәй алмабыҙ бит. Ташлап китмә һин беҙҙе. Китмә, бер ниндәй ҙә ҡыуылыу ҡырына беҙҙе ташлап китмә. Искәндәр, һине ҡыҙҙарың көтә. Ҡыҙҙарыңа бит атай кәрәк. Һағынмайһыңмы ни шуларҙы, Искәндәр? Һағынам, Ғәзизәкәй, һағынам, һағынам, һағынам. Искәндәр, бәғеркәйем, мин бит һине ғүмер буйы яраттым. Һинең бит улың бар, һинең бында бер бөртөк улың, нәҫелең бар. Уларҙы ҡалдырып ҡайҙа китергә уйлайһың, Искәндәр? Һин ташлап китмә беҙҙе. Ташлап Ташлап китмә китмә, беҙҙе. Искәндәр. Ташлап китмә. Һыуылыуҡайым, ғәфү ит зинһар мине. Һыуылыуҡайым, ғәфү ит. Мин ошо ҡара тупрағымдан, тыуып үҫкән еремдән айырыла алмам ахырыһы. Зинһар, һыуылыуҡайым, ғәфү ит. Ошо иҫерек төштәремдән айныға алһам әгәр, айныға алһам әгәр. Әгәр уяна алһам әгәр, әгәр уяна алһам икән, уяна